na sungah khat veve ka deih ahi hi. Innkuan mipite hi. Na i kigen hi. Ka inn na, ka inn na. Innkuan mipi hong dawnsak kongkha sungah khat veve, mipi khat pek i neih. Innkuan mipi hong zangsak i leh Topa min in na hen. Pawlkhat te a ding innkuan mipite. Kahna kahna zong tawh i kha ding a, i phawk zong tawh hong kha ding hi. Ahi hangin ah, na khempeuh, na khempeuh hong tonpih biak Pasian hi a, i a ding ah siang biaksak hi Topa hi. Tua Topa mah khat in ah amah maipha masa kawm hi. Ai le, biakinn in ah Topa phat ding le a maipha zong ding ah kigingsa i om le i biakinn ding to khawm hi. Pasian kammal ngai ni, Pasian kammal ding a nungta, a vang le Pasian kammal hong sim ka ding hi. Pasian kammal sim ni. Topa phat un, lungsim thudangte a omna, mihon kikhopna sungah ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna ko ding hi. Topa nasepna lian, Topa nasepna lian a hoih a sa mi khempeuh in tuate kankan uh hi. Ama nasepnate pahtawina le minliatna tawh kidim a, ama thumanna kip tawn uh hi. Amah in phawk tawn uh dingin a lamdang nasepnate hong bawl a, Topa dingin hehpihna nei hi. Amah in amah a zahtakte an bia a, a thuciamna a phawk tawn uh hi. I biak Topa Pasian kammal ahi hi. Ama itna le ama thumanna a khang a khang kipten a tawntung in ah, eite tungah ding, eite a ding a kipten i biak Topa Pasian hong itna hi in ah, i vekpi in ah tua Topa phat khawm le hi a. Masa in ah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, ci-in ah thum vei. Angkal tak le lungdam peng ci ding hi a, Pasian hangin ah i khutte na le i khutte zong, khut a lak, khut i lak to bek zong lam thei lel lai maw. Kuan kuan khut lam ken hong ci, hong ci lo kong lo. Pasian phatna ah sawk to le na khut lam in ah, a lam kong bia zong, a thiam kong zong thiam hi, sawk to le na khut ding hi a, ci ding lo ma to le na. Topa hoih hi kei tungah ci ziahziah le lungsim khempeuh tawh khat vei. A nih thum, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, khut beng Topa pahtawi khawm ni. Amen. Ai le, Topa hoih hi ka innkuan sungah, tuni innkuan ni kei mah bangin ah, Topa in ah innkuan tu ciang dong kalsuanpih, hong vak a nong pia, silh le ten hong kuan i biak Topa Pasian. I mailam a ding zen tau nong la lailai ding i biak Topa Pasian i mah in ah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, ci le kha ni thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Angkal i Topa phat khawm, amen. Halleluiah. Topa hoih hi pawlpi sungah, a pawlpi sungah, a pawlpi tungah ci ni maw. Halleluiah. Topa hoih hi a pawlpi tungah, Topa hoih hi a pawlpi tungah, Topa hoih hi a pawlpi tungah. Amen. Halleluiah. Hi ciangin ah Topa hoih hi i Kawlgam sungah ci ziahziah hi. Topa in ah khantohna lamah hong bang, hong makaih, hong tonpih toto i biak Topa Pasian hi hi, ahi hi. Tua ahih manin mailam a ding ah zong, hong khan ding, mailam a ding zong, upna tawh lak khol ding hi a. Topa hoih hi i Kawlgam sungah, ci ziahziah hi kha ni thum. Topa hoih hi i Kawlgam sungah, Topa hoih hi i Kawlgam sungah, Topa hoih hi i Kawlgam sungah. Amen. I Kawlgam sungah Topa hoih hi i Kawlgam sungah. Amen. mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. A Topa Pasian, kei Pasian ka sak. I mailam hun khempeuh ei nungta pa, a pha pen hoih pen hong gelsak hi Topa. A Topa kiang zuan khawm hi ken, Jesu nang ko it hi ci. Jesu khempeuh Topa kiang zuan khawm hi. Bang hangin kote nang sang leitung nate i zaw lai zong, bang hangin kote leitung nate nang sang lunggulh zaw lai zong, nang bek hong lunggulh, nang bek hong it, nang bek hong kisam pha Jesu, hong i zaw Jesu. Hong i zaw in Topa. Hong i zaw in, hong Pa aw, kong tona, kong kiatna tawh nangman nong mu hi. Pa aw, nangman Topa ka lungsim tawh kong thei. Na kiang kong zonna, na kiang a ki-apin kong ding. Ka lungsim khempeuh kong zonkhiatna teng thei khin, hong mu khin Topa na hi. Tuni Topa aw, na tate nang a ka hi uh a, nang lo a i zawh ding dang nei lo ka hih manun tuni na kiang kong zuan khawm uh hi. Nang lo a lunggulh zawh dang nei lo ka hih manun Topa tuni na lungsim kong zuan hi. Na mai-ah nang a sabuai mai-ah hong kun ka hi uh hi Topa. Kong kiatna khempeuh hong sang in thupha pia inla, Topa a banah kote nangma nong hehsakna nong hopihna lamdang teng ah si ding thupha pia in ci. Topa Jesu nang sang lungdam thu ko in, minthanna pahtawina teng a nang pia in, na khut sung kiam Topa Pasian. Amen. Tuni Topa biak ding pai mimal kim ciat tungah a thokik a nungta i biak Pasian in ah ama kiang pan hong pai thupha namkim a thakin hong pia ta hen. Tuni Lai Siangtho simna tawh kipawl in ah thawhkikna thulu nuai-ah Johan a lian 20 a neu 1 panin ah 18 dong tuni Lai Siangtho simna ding hi. PowerPoint te, gen khol lian na, ken a lem le i vekpi in ah sim khawm nuam hi manin ah a lem kei zong panin hong sim ding hi. Tua Lai Siangtho mun pen Mate sungah zong 28 a neu 1 pan 10na om in ah, Marku sungah a lian 16 a neu 1 panin ah 8 dong hi in, Luka a lian 24 a neu 1 panin ah 12 dongah thawhkikna thulu mah tawh na om hi. kihukna suangtum a kilikkhia khin a mu hi. Amah zong tai-in Peter le Jesu in a it a nungzuipa kiangah, "Amaute in hankhuk panin i Topa lakhia khin uh a, koi lai-ah koih ahi uh hiam cih ka thei kei uh hi," a ci hi. Tua ciangin nungzui dang khatpa tawh Peter zong paikhia-in han lam a manawh uh hi. A nih tuakin tai khawm uh a, ahi zongin nungzui dang khatpa in Peter makhelhin hanah a tung masa hi. Hankhuk sung a etsuk ciangin a kitunna puante a om mu a, ahi zongin lutsuk lo hi. Ama nungah Simon Peter hong tungin han sungah a lutsuk pah hi. A luang tunna puan mu a, a lu tunna puan pen a luang tunna tawh omkhawm loin a tuamin a kizialin a om a mu hi. Tua ciangin han a tung masa nungzui dangpa zong lutsukin a thupiangte mu ahih manin a um hi. Sihna panin thokik ding hi ci-in Lai Siangtho in a genna thu a thei thei nai lo ahi hi. Tua ciangin nungzuite a inn uhah a ciah uh hi. Ahi zongin han pualamah Mary kap a, a kah kawmin hankhuk sung lam lamah kunin en a, Jesu luang a kisialna a lu lamah khat, a khe lamah khat, puanpak sinin a tu vantungmi nih a mu hi. Tua vantungmite in Mary kiangah, "Bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dot uh ciangin, amah in, "Amaute in ka Topa paikhiatpih uh a, koi-ah koih ahi uh hiam cih ka thei kei hi," ci-in a dawng hi. Tua khit ciangin a kihei leh Jesu mu a, ahi zongin Jesu ahih lam thei lo hi. Amah na puakkhiat leh koi lai-ah koih na hi hiam hong gen in, a luang ka la nuam hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Mary," a cih leh Mary zong ama lamah kihei a, "Rabboni," ci-in a dawng hi. Rabboni pen Hebrew pau hi a, siapa a cihna ahi hi. Tua ciangin Jesu in, "Kei hong lenlen kei in, ka Pa kiang a paito nai lo ka hi hi. Ka sanggamte kiangah va pai inla, keima Pa le note Pa, keima Pasian le note Pasian kiangah a pai ding hi, ci hi," ci-in va gensak zaw in, a ci hi. Tua ahih manin Magdalene khuami Mary zong nungzuite kiang pai-in Topa a muh khitna thu va gen a, hih a kam vaikhakte zong a zasak hi. Ama kammal a simkhia mimal kim ciat tungah Topa in i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Tua i simna sungah a huampi in ah mi numei khat, Mary, tua ciangin ah nungzuite, Peter le a nungzui dang khat pa ci-in ah, Johan in ah ama min kipulak ngei loin, tu-in a it a nungzuipa a cihna tawh, tua a nungzui dang khat pa a cihcih pen amah mah Johan a kigenna hi-in ah, amaute gel le a thokik Topa Jesu. Tua ciangin ah Topa Jesu i kisialna a khe lamah khat, a lu lamah khat a tu vantungmite cih bang ahi zongin ah, tua bang a omna sungah tuni zingsangin ah Mary thu limgen zaw deuh nuam hi hang. A neu khatna i sim takteh zingsang khuavak ma ci-in ah, a na pulakna ah amau hun a khen uh ciangin ah nai 4, nai 4 in a kikhen hi ci a, zingsang nai 3 panin ah nai 6 sung pen hun khatin tuatin ah, Mary han a va hawh hun pen tua nai 3 le nai 6 kikal khuavak ma hun hi hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah na gen hi. Hih Mary pen Lai Siangtho sungah Mary tampi tak a omna sungah a kikhen theih nangin ah hih Mary pen Magdala khua a om Magdala khuami Mary hi ci-in ah a khua tawh na gen tangtang hi. Marku a lian 16 a neu 9na bangah hih Mary pen ama sung panin ah dawi sagih a kihawlkhia, Magdala khuami Mary tungah Nipi ni zingsang in ah Topa Jesu, a thokik Jesu kilang hi ci-in ah Marku 16na bangah a kitel zaw lai in ah dawi sagih a lut ngei, dawi sagih a vei ngei Mary ahihna na pulak hi. Tua ciangin ah a neu 11na i simsuk takteh a nungzui dena Peter le a nungzui dang khat a cihpa Johan pen a lawmte kiang lamah a ciah khitteh Mary ciah nai lo in ah han pualamah kapin om a, tua tengah Topa Jesu Mary kiangah a thokik Topa Jesu Mary kiangah na kilang hi. Lai Siangtho siamten a gen ciangin ah hih Mary in pen Topa nakpi takin it ahih manin ah kuamah pai ma-in amah mah han ah a na tung masa pen ahih zah khatin amah mah in a thokik Jesu, vangliatna tawh a thokik Jesu pen a mu masa nu na hi pah hi. A dangte sangin it zaw ahih manin, a dangte sangin ah Topa Jesu it lua zaw mahmah ahih manin, bang hang hiam cihleh ama sung panin dawi sagih bang zong kihawlkhia ngei a, thu khat panin ah Lai Siangtho siamten a genteh amah pen a mawh khempeuh sangin ah a mawh zaw in ah kingaihsun hi ci-in zong na gen a, Topa Jesu in ah mimawhte in ah Topa Jesu a itna thu a pulakna ah hih Mary zong a na kihel zel ahih manin, mawh ahih manin, a mawhna tam mahmah ahih manin, tua a tam mahmah mawhna khempeuh Topa Jesu in a maisak manin ah Topa Jesu nakpi takin ah it a, tua manin ah kuamah tun ma-in ah han Topa Jesu luang a muh loh takteh lametna tuamtuam thei hi napi in ah um lo ahih manin, Lai Siangtho dena i simna sungah zong a thei thei lo ahi hi ci-in ah Lai Siangtho a sungah kigelhte thei ciang hi in ah um lo ahih manin ah, tua Topa Jesu in a hopih tak ciangin ah huancingpa zong na sa a, bangmah ahi zongin ah Topa Jesu a it mahmah nu kiangah a masa pen in ah a thokik Jesu hong kilang hi cih tu zingsang pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih thawhkikna denin Mate sungah kigelh, Luka sungah zong kigelh, Marku sungah zong kigelh i cihna sungah, hih Johan sungah kigelh thawhkikna sungah lau kei in cih kammal kizang lo hi. Gentehna in ah Mate 28 sung bangah lau kei un ci-in ah nih vei bang na gen a, Marku sungah zong lamdang sa-in lau uh hi ci-in ah nih vei bang na kigen a, tua ciangin ah Luka sungah zong lau mahmah hi cih kammal khat vei na kigen in, ahi zongin ah thawhkikna tawh kisai lian ah hih Johan a lian 1 a neu 18 sung lian ah lau cih kammal khat vei zong na zang lo citciat hi. Jesu a it mahmah Mary tungah a thokik Jesu hong kilang masa hi. Mary in ah Jesu thawhkikna, thawhkik ding thei napi in ah um lo ahih manin Jesu pen huancingpa sa hi. A thokik Jesu tawh a kimu dingin ah kiging loin ama han ah a paina thu pen Topa Jesu thokik ta inteh ci-a a va pai hi loin ah, a Sabbath ni la pai thei lo, hanhawh thei lo. Amau Judahte ngeina Sabbath ni hanhawh mawk leh mawhna lian mahmah ding ahih manin ci ahih manin ah, Sabbath ni bei lian, Nipi ni, ei i Nipi ni, amau adingin ah Nipi i ni masa ni. Tua ni masa ni in zingtung in ah a va pai teh, a thokik ding Jesu lametna tawh hi masa loin ah, Jesu luang a va en ding, a va hawh dingin ah a va pai ahih manin ah, a luang a muh loh tak ciangin ah a kap hi a. Tua a kahna pen, a kahna a dahna khitui in ah a mit liah ahih manin, a thokik Jesu mu thei loin, mu tel loin ah huancingpa na sa kha hi. Tua ciangin ah Peter thu tawh kisai, hih Lai Siangtho sung a beisate ah Peter pen Topa Jesu thumvei a nialpa ci-in ah, mi kician lo bang khatin, upna neu bang khatin ah Peter tawh kisai in ah meidawipa cih bangin zong i minthangsak kha mahmah a, Peter bangin cih bangin ah i genteh takteh mundang Peter kician mahmah nate kigen ngei khol loin ah thumvei a nialpa ci-in ah, a meidawipa cih bangin ah kigen kha zel a. Ahi zongin ah nungzuite sungah amah pen a makaipi ahih denna hih munah Mary in ah Topa Jesu luanghawm a muh nawn loh takteh a koh masak penpen pen a makaipipa uh Peter mah na hi veve hi. Tua hi ciangah thumvei nialna hanginah Peter i hihna pen kingiamsak kha zel a, a taktak pen amah pen tua thumvei a nialpak pen Topa Jesu gensa a tangtun nang hi zaw bekinah Peter pen nungzuite sungah a kizen pen, a navak pen, a manlang pen le a makai pen ahihna zong i a thakinah pulak nuam hi hang. Tua cianginah Johan, hih dena i simsukna ah hong tai pah inah, Peter le Johan hong tai inah, Johan inah Peter makhelh inah, ahi zongin han a tun takteh Johan lutsuk pah loin gal et inah, ahi a Peter pen lutsuk pah inah a puan omzia, Topa Jesu kituamna puan, tua a lu a kituamna le a pum a kituamna a tuamtuak in om in, ahi hanginah kizialsa in om hi ci a. Lai Siangtho gelh ciante inah bang tawh kibang hiam cih leh, a tua a puan omzia pen bang tawh kibang hiam cih leh, Topa Jesu pen a sung pana damdam a, a khua lengkhia mang ahih cianga tua a puan pen a pumpi omdan mah a puam phiupheu lai hi cisak ahi ve maw? In tua bangzah donginah a puan, a kitunna puan pen a kisia lo sa inah mu. Ahi zonginah nungzuipa pen lutsuk, nungzuipa ka cih cianginah Johan. Johan pen lutsuk lo. Ahi zong a denteh lutsukin a thupiang teng a muh cianginah um hi ci. Ahi zong hih Lai Siangtho sungah a tuama kigelhna sungah, Lai Siangtho sungah a kigelh Topa Jesu thokik ding hi cih thu a thei taktak lo ahi hi ci lai tangtang ahi ve. Topa Jesu nungzui a, Topa Jesu a it mahmah, Topa Jesu kam pana a thawhkik ding vai a za ciatciatte, Mary-te, Peter-te, Johan-te hi napi uh inah a thawhkik taktakte um zo nai lo, a thokik dingin zong lamen masa lo uh hi. Tua cianginah tuni a i thukhum nopna, Mary i a thokik Jesu mu masa, Pasian ahi Jesu tawh a kikhawl masa, a kiho masa numei. Tua cianginah Mary pen a dangdang nungzui tangte khempeuh a dinginah a thokik Jesu thu teci a pang masa numeinu hi. Mary in nungzuite tungah teci panga a thokik Jesu mahmah a mu ahi hi. John inah hih thu thawhkikna a genna ah lau cih kammal na zang lo hi. Bang hang hiam cihleh a dangte inah lau cih kammal a zat takteh, a tunga Lai Siangtho kigelhna kammal a khiatna paninah a kikhial zong hi thei kha inteh cih zong om a. Ahi zongin hiah tuni-ah i Lai Siangtho simna kei hong lenlen kei in a cih tak cianginah Mary in a thokik Jesu a muh kik takteh nuamsa lua, hun nuam khat la phot dih ne, tukhawm phot dih ne, kiho phot dih ne cih bang khata nuam a sak luatna paninah khawl dih o, tua banginah i hun la kei ni e, ka sanggamte, ka nungzuite va gen zaw o cih banginah a sawlna hi inah tua lau cih sanginah lawp inah tua Topa Jesu a thokik Jesu a tel khit takteh thakhat thu in tai inah a nungzuite kiang a genna cih tua banginah tuni i thulu gen nuam hi hang. Jesu thawhkikna mit tawh a mu Mary-te, Peter-te, John-te bangzah takinah hampha hiam? Ahi zongin Topa Jesu inah mai-ah i sin ding Lai Siangtho sungah Thomas kiangah a genna bang hiam cihleh, hong mu lo a hong umte nakpi takinah thupha ngah zaw hi cih tuninah a thakinah pulak nuam hi hang. Topa inah i genna khempeuh mimal tan ciat in thupha hong piaksak ta hen. Kote nuntakna hong piangsak, hong nei, thupha hong pia ka hong biak uh Pa Pasian, tuni na thawhkik Nipi ni siangtho, innkuan Nipi ni hun nuamtakin a zang thei dingin thupha nong sansak manin lungdamna na tungah hong puakin na min siangtho ka hong pahtawi uh hi. Pa Pasian aw, nang kong biakna uh, nangmah tawh kong kizopna khempeuh uh nangma nong hehpihna hangin na mai nu a sanhuai na lungkimna suaksak ta in. Kote nuntakna a dingin zong nong telsak nopte hong telsak a, nong phawksak nopte hong phawksak a, lungsim pumpi kha dingin ah a thak suahtakna, a thak lungnopna, a thak cidamna thupha ka sanna uh hong hisak ta in. Pa Pasian, tuni innkuan Nipi ni ahih mah bangin ah kum khat sung kalsuanna sungah innkuan Topa thupha hong pia in, maitang kimin Topa tukum innkuan Nipi a dawn theite a dingin Topa lungdamna kong puak uh hi. Hih bangin kum khat na cin na kepna thupha sang innkuan kim mimal kimin zong nangma hehpihna ahi lam phawkin nangma tungah lungdamna hong ko thei kim ahi dingin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, kum khat nuntak kalsuanna sungah innkuan a kim nawn lo, a lungzuang a khuangai zong om ding hi ung. Hong it Pasian aw, a lungzuang a khuangai a thanem mite khempeuh tungah zong na kiang pan hong pai hehnepna bucing, na kiang pan hong pai lungnopna thatak a bucingte nong piaksak dingin zong nangma khut ah ngapin hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, innkuan Nipi ni-ah ka zak ding uh nangma thu nungta ahi zongin, nangma phatna late ahi zong Topa ka lung uh dam a ka muak uh hi. Pa Pasian, a gingkhia nangma thu nungta, a gingkhia nangma phatna late Topa'n vang nei nungtasak inla, kote nuntakna kim, innkuan kimkim a dingin ah nangma sungah nuntakna thak ka sanna hong hisak ta in. Pa Pasian, nute pate in ah nu mun pa mun hong koih Pasian nang na hih lam a thakin phawk a, tate ka makaihna uh ah, innkuan ka makaihna uh ah, nangma lim, nangma mel pua, nangma zia, nangma tong a om bangin ah tate tute innkuan nuntakna ka makaih siamna uh hong hisak ta in. Pa Pasian, tate tute khempeuh in zong Topa nangma deihnate mu in phawkin, nu le pate, pi le pute thu mang a zahtakin, nuntakna khempeuh ah Topa kipuahphatna tawh nuntakna a ngahna hong hisak ta in. Pa Pasian, na kammal Lai Siangtho sungah unau hi napi in ah Kaina Abila-te tukhawm khawlkhawm thei lo uh hi. Joseph-te unau teng unau hi napi in ah Topa kihaza in kizuak mang uh hi. Pa Pasian, David le a tapa nuntakna sungah zong Topa pata hi napi in ah gal in sa in kimanin, Pa Pasian, galtai in Topa a pa sim dingin a tapa Absalom nangawn kuan hi. Pa Pasian, innkuan sung a ki-it a kilem ding kim lai buaina tampi takin hong tuam thei ahih manin ah, hih bang buai theihna, kitelkhelh theihna, innkuan sung nommawh theihna khempeuh tuni in ah pawlpi sung innkuan khempeuh pan hong hepkhiatsak inla, pawlpi innkuan kimkim i lutang nang nong hihna hangin ah unaute ki-it diamdiam thei in, nute pate ki-it diamdiam a, nu le pa le tate, pi le pu le tute kizopna khempeuh zong itna tawh kizom diamdiam thei dingin, innkuan Nipi ni nangma nasepna a lamdangte innkuan kim tungah, mimal kim tungah nong tunsak ngiat dingin hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung Pasian, na phuhsa pawlpi mah zong Topa'n thupha nong piakna hangin ah sep ding bawl ding maban omte a zom toto thei in nong koih man lungdamna kong puak uh hi. A diakdiakin a maikal sungah zong vai lianpi gelna um hi. Topa Pasian, pawlpi sep nadingte ah, department-te sep nadingte ah maban khempeuh Topa'n thupha hong pia inla, Maikal nangma min tawh pawlpi in ah na hoih lian tampi tak ka sepkhiat kal uh, pawlpi kalsuan zia ding ka gel ka hawm zawh kal uh nong suahsak ngiat dingin zong nangma khut siangtho ah thakin kong ap uh hi. Pa Pasian, tu laitakin ah pawlpi sung panin ah ka sepzia, ka bawlzia, ka mapanzia uh kibang lo hi. Nangma na a sem om ung, nangma thu nungta a sin a zong om ung. Topa, kong muh maban ciatciat thupha hong pia in. Tua mah bangin Topa, kumpinu nasem zong om ung, company tuamtuam le NGO tuamtuam ah nasem zong om ung, nuntakna zongin vai-in sumbawl paibawl zong om ung. Kong muh maban ciatciat ah Topa in thupha hong pia in. Thusia lasiate tawh Topa nong kipelhsak inla, na hehpihna in ka ma hong vangsak a, minsiat mindaina om lo mabante lungnuam sinnuam maitai taka a zom toto thei dingin thupha nong piak dingin zong Topa nangma hehpihna kong ngen uh hi. Laitak pilna siamna a sin university, college sang naupangte pawlkhat in ah lai a huan laitak uh hi. Lai huan sang naupang khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin pilna a sin sang naupang khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta in. Gam sung gam pua ka mipih ka u ka naute uh zong ka phawk uh hi. Amaute umna munmun ah Topa in hong cin hong kepsak ta in, thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni mahmah in zong pawlpi panin ah miangtaka va pai in ah hunzatna, nekkhop piakna ahi zongin, khangnote va pai in kilawmtatna hun ahi zongin ah va zangkhawm ding ahih manin ah pawlpi pan a pai khempeuh Topa in thupha hong pia. Miangtaka phual a um thu-umsa mite tawh thu-um nai lo mite hun nuamtaka zangkhawm a, pawlpi in tunin mission a na vilna khempeuh mission field a omte dingin ah kilamna, nuntakna thak a ngahna uh le nangma sungah kipna a nei nai lo mite in zong kipna, khona, thupha sanna nong suahsak ngiat dingin zong na khut ah ngapin hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, tu laitak Natmau Mission le na nasempa Reverend Khen Khat Tuang ka phawk uh hi. Tua bangin Topa, Talian Itisa Mission le na nasempa Reverend Kam Do Thang ka phawk uh hi. Tua mah bangin Topa, Miangtaka Mission le nangma nasem Siang Gin Khan Mang ka phawk uh hi. Amaute ahi zongin ah, amaute tawh kithuah khawm nipi sang sia siamah khempeuh Topa na lamdangin hong zatsak ta in. Thu-umsa mite kipna, khona Topa in hong piaksak ta in. Mission phualte ah a lamdang takin Topa in khanlawhna hong omsak inla, a sawt lo in ah pawlpi kip pawlpi kho a pianzawh in thupha nong piak nadingin le pawlpi kum 25 a cin ciangin ah Pa Pasian, mission phual 10 neih ding pawlpi lunggulhna ahih mah bangin, hih lunggulhna teng Topa in nong kicinsak ding nangma khut siangtho ah kong ap uh hi. Pa Pasian, tuni biakpiakna sungah hong pai nuam hi, hong pai zo lo, damlohna hangin ahi zongin, khanghamna hangin ahi zongin, Topa, ka nu ka pa, ka u ka naute uh ka phawk uh hi. Pa Pasian, amaute omna munmun ah thupha hong piaksak in, cidamna hong piaksak in, lungnopna hong piaksak in, a khut a khete uh hong zangsak in. Tua mah bangin Topa, Nu Dim Ngaih Lian ahi zongin, pawlpi president Pa Suang Khan Thang ahi zongin ah, zato lumin a omna pan Pa Pasian, inn phual zuan kik thei in thupha nong piak ka lung uh dam. Nu Lian in dam siangthona kisam hi. Pa Thang in dam siangthona kisam hi. Hong it Pasian, na hehpihna khut tawh amaute hong lawnsak inla, a natna a satnate pan hong suakta, dam siangthona ngah a, na biakinn siangtho sung hong zuan kik a, nangma nasepna a lamdangte teci a pang thei kik dingin hong siamsak ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah minam sung Topa nang nong mu nong thei hi. Buaina haksatna tuamtuam zong phukha nawkkha hi ung. Hih kawmah Topa na hong sem inla, minam sung ki-it kilemna thuphate Topa in hong luangsak ta in. Gam pualam tung khin a, mainawt zia ding haksa sa in ah, nungkin zia ding haksa sa khempeuh zong Topa nang hong ompihsak inla, thupha hong piaksak inla, amau mailam kalsuan nading a maban khempeuh ah Topa nang nong makaihsak ding lampi nong honsak dingin zong na khut siangtho ah ngapin hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, tuni biakpiakna hun nuamtakin nong zatsak khit ciang, Pa Pasian, department kikhop nading ka neih lai vai khempeuh zong Topan thupha hong pia. Tuni sun khua hun tawntung nangma thu sungah nuamsa, nangma adingin ka hunte uh kipiakhia ngiat a, nangma nasepna sungah lungsim pumpi kha suakta tak mah pangthin thupha nong piak nang le numei kipawlnate, YCBC, WF a kihel nadingte zong Topan thupha hong pia nong zat nading le numei kipawlnate makaihna tawh Naypyidaw va pai in ah, Pa Pasian, geelna hawmna a neihnate uh, kalsuannate uh ah Topan thupha hong pia in, lawhcing tak a Topa inn le mun phualte nong tunpih kiknate, nangma nong hehpihna pawlpi in a sang, mimal in a sang ka in uh kiphawkin na tungah lungdam ko kawmin Topa Jesuh min siangtho suangin na khut ah ki-apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Leave sumpi donna tawh kisai in ah, leave sumpi hong apsak dingin ah Reverend Nang Khan Piang hi a, amah pen Pangsak khua Tuiphum pawlpi kem siapa hi in ah, convention panin zong theihpihna om hi in ah, pawlpi EC panin zong phalna om khin a, tuni biakinn huhna, biakinn lam nading huhna ngen a hong pai ahih manin ah, den ciang nipi sumpi i ngah khempeuh pen Pangsak Tuiphum pawlpi biakinn lam nadingin ah kipia ding ahih manin ah, tua zong hong zasak khol nuam ung. Tu-in ah sumpi apna Sia Piang in ah hong neihsak ding hi. Vanglian kote biakpa Pasian, TBCY thupha pia in, tuni ciang dong nangmah i makaihna, nong kalsuanpihna tawh, zaw deuh in ah tua nipi kal khat sung pawlpi sungah haksat buaina lian om loin, Topan tuni innkuan nipi mang thei ingin hun pha nong ngahsakna tung lungdam thu kong ko masa uh hi. Na tate biakpiakna nong luisakna sungah, Pa Pasian, kote kiphawkpih khak loh haksatna tawh tuam, cihmawhna, dongtuakna a thuak a vei tampi tak teng in ah, tu-in ah Topa nong piak thupha sung panin ah hih sumpite na khut sungah kong ap uh hi. Topan thupha hong piaksak a, a pia mite tungah na kamciam bangin thukkikna Pasian na hihna nong kilatsak mah bangin, Pa Pasian, cimawh dongtuakte tungah zong mailamah Topa, amaute haksatna pan nangmah huh panpihna hangin haksatna teng venga, hun khat ni ciang midang a huh sawn zaw dingin ah thupha nong piaksak nang, Jesu min tawh hih sumpi na khut sung apin hehpihna ngen ung, Pa Pasian aw. Kha le tuni ko Pangsak Tuiphum pawlpi panin ah beisa hun a kong nget uh thu mah bangin ah biakinn lamna nong panpih nang uh ci-in pawlpi tungah kong kohnate uh nong sang uh a, tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna hong pulak nuam masa ing. Pawlpi in ah hong kikupsak in ah tuni November 18 ni in ah thupulakna hong nei sei leu cin a cih tak ciangin ah ko sung hanciam in ah hiah ka upapa, Upa Ngin Do Thang, U Thang Dinsak pa ko maw? Upapa tawh hong paisuk hi ung cih pulak nuam ing. Pangsak Tuiphum pawlpi tawh kisai no cik khat meisenna kong pulak nop ah, Pawlpi pen Pasian in ah thupha hong pia in 1928 kum a kilam a kiphut pawlpi hi a, biakinn tawh kisai in ah vei nga kilam khin in Pasian thupha tawh a biakinn a kisiat banah a mi kita nawn lo ahih manin ah ci-in ah 2015 kum April sa tak ciangin ah kifel in tu-a kilam biakinn pen a veiluk lamna hi in ah a letna pen pi 40, pi 48 le pi 4, a sanna pi 10 le pi 9 hi. Pasian in ah thupha hong pia in ah nong thungetsakna uh le beisa hun in calendar tawh ahi zong nong mapanpihna uh tampi tak omte banah pawlpi in ah upna kamciam vei li la khin in tu panin ah puanzuakna sehtan vei sum bawl khin in ah tu panin ah fanzonna ah ngunlei zattawm paking ngunlei vei nih bawl in cih bangin ah fanzonna tampi kinei khin a, thatang pen pawlpi tha panin ah 3839 bang kipai khin a, tua tunga kong huh ngetna uh ah biakinn a bei buppi pen teng 1500 lakah nungin ah kong laisakna uh ah kitangsam lai pen teng 396,000 kong ci uh a, tua sungin ah CMBC Sakollam le a kim teng kivak in ah teng 40 kim kimu a, in tu-in ahih leh kitangsam buppi teng 200 le tu laitakin a kitangsam buppi pen teng 249,080 kitangsam lai a, tua tungin ah TBCY pawlpi muanpi in ah kong muan uh ahih mah bangin ah pawlpi i nong huhna piak uh tawh tu panin ah mimal in hong piak ung dan cianga sumpi don ingte a kingawm in ah Topa tungah, Topa tua tungin ah TBCY pawlpi tung panin ah teng 50 hong ngen ung ei ci-in kong kuansukna uh hi. Tua ahih manin ah tu teng 50 pen koi mun sanah kizang hiam cih leh a sual buppi pen teng 49 cih hi in ah, en teng 1 bek in ah sam ahih man ci-in ah teng 50 TBCY pawlpi pan nong piak ung kote i thungetna hi cih pulak nuam ung. Tua ahih manin tua tunga sumpi donna hi ta leh pawlpi in ah nong sehtan piak ban uh ah muan le suante tungah pakkhuan nong piak lai nang uh cih zong laisakna sungah kong nget uh om mah bangin ah in huhna tu teng hong ngen nuam hi ung. Tu laitakin ah pawlpi mi pen 294, sorry, 394 kipha in ah Pasian in ah kum khat khit kum khat a thu-um mite hong khangsak zel hi. Tua ahih manin ah nunung pen ka pulak nop ah Mate a lian 6 a no 19, 20na sungah nget in ne in a kek seu theihna, gutate in luh in a guk theihna mun hih leitungah na sum uh khol lo un. Nget in a nek theih lohna, guhtate in a luh theih lohna vantungah na sum uh khol un ci-in a pulak om mah bangin ah tua tungah nong piakkhiat ung sumte sempoh pen Pasian in ah vantungah sum khol ci-in ah hong ciaptehsak hi cih pulak nuam ing. Piakkhiatna a lui bangkua pawlpi mimal kim Topa'n a kamciam bangin a zahzah khat zongin ah thupha tawh hong thukkiksak ta hen. Sawt lo khat ciangin ah bangsak a i lam biakinnpi honna sungah TBCY pawlpi mimal kim hong pai un biakinn kong honna sungah nuamtakin ah Topa min phat khawm ing hiang ci-in ah zong hong sam nuam hi ung. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam. Zingkal pha. Zingkal pha. Pasian hehpihna tawh tuni innkuan nipi ni hun nuam takin zang thei hang a, innkuan nipi ni i zat ni mah in zong Pangsak Tuiphum pawlpi biakinn a dingin zong mapang thei lai ding ahih manin ah, double thupha, a zah nih thupha sang hi hang cih lungdamna pulak nuam hang. Tuni biakpiak kikhopna sungah a masa penpen hong kikhawm nu le pa, u le nau i om khak leh hehpihna tawh maitang kilakin nong din nang uh Topa min tawh hong sam nuam masa ing. A masa penpen a kikhawm i om kha hi a, lungdam ei. A nung lamah tawm ei, dinsak lai uh. A dang i om lai a khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam ei lamah, va lamah nung lai, lungdam hang ei. Lungdam mahmah hang ei. Tua bang nong kikhop uh ciang pawlpi i lunggulh ahi Khazih le minam a dingin a nungta pawlpi cih na kicinsakna uh hi. Pawlpi thungetna no tungtawn Pasian in hong kicingsak hi cih lungdamna hong pulak in ah, mailam ah zong vai khat peuhpeuh hangin Zangkung nong zin uh ciang Pasian in na mipite uh nong itna uh hangin ah nong kikhop tangtang nang un itna tawh hong zawn nuam ung. Hih lai hong ding pa Ngo Cin Zam, eima pawlpi mi mah hi a, kum bangzah hiam khat Kawl lam va ciah to uh a, tun a nupa innkuan hong tungsuk kik, i pawlpi inn khat a kiam i sak khak leh a kiam lo hi in ah, lungdam hang cih lungdamna pulak nuam hang. I theihsa mah bangin ah pawlpi numei kipawlnate makaihna tawh nung tukal sung Naypyidaw Hlutdaw ah lilai hi va pai thei ung a, tua lai-ah mimal 21 na na pha hi ung. Pawlpi numeite in ah kum kipat pek in ah amau geelna kician mahmah khat na nei a, nipi sim, nipi sim in ah 1000 ta khol in tua tawh a kipai hi a, pawlpi sum, numei sum kizang het lo in ah amau i kholsa sum ciat zang uh a, tua sungah kihel kei tawh, Sia Khai No tawh, Siamah Lun tawh, ko sia siamah thumte a free in ah hong paisak uh hi cih ka lungdamna uh hong pulak nuam ing. Tua bangah Naypyidaw Hlutdaw lilai i pai theih nadingin ah i pawlpi numeite vaihawmna hi a, tua tungah vai khempeuh a na geel, a na hawm pen i numing hi. Hehpihna tawh numing lungdamna hong ding pak dih uh. Lungdam mahmah hang ei. Hua lam tawh kizopna khempeuh, vai khempeuh, sum le paite dongah numing in hong geel, hong hawmsak a, hua le eimi MP nu Siami tawh kizom in ah, Siami in zong vekpi in ah hong vaihawmsak, hong geelkholsak dimdem a, tutung ko a paite hampha kisa mahmah hi ung. Pyidaungsu Hlutdaw tawh kituak ahih manin ah, Amyotha Hlutdaw la kihel, Pyithu Hlutdaw la kihel in ah, tua sungah ko a pai kha 21te va tu ngipngiap in ah va kihel thei ka hih manun ko a dingin zong phattuamna botu tah tampi tak ngah hi ung cih tua ka hamphatna uh hong pulak nuam ing. Tua zawh ciang Hlutdaw Ukkatha, Pyidaungsu Hlutdaw Nayaka pa tawh kimuh theih nang zong amau na na geelkhol uh a, gamdang ulian pipite a pai ciangin a zindona, ama i a tutpihna a khan sung mah hong tutpih in limtakin kiho thei in ah, numei lam pan a zahtak piaknate, mimal i zahtak piaknate zong kipia thei a, aman zong thu tampi tak hong ngen in, ko zong lungdamna thapiakna nei thei a, thungetsakna zong kinei thei hi cih Hlutdaw Ukkatha pa tawh hun zatkhopna pawlpi a ding angtanhuai mahmah ahihna pulak nuam ing. Tua bangin kipai zelzel sam hi napi in ah, Ukkatha pa tawh kimuh ding haksa, kimuh hun om le zong ei lam pan thungen khuan ding le thungetsak hun ding cih zong a beisa haksa mahmah hun ahi hang, tutung pawlpi numeite nasepna tungtawn ah vai khempeuh Topa in hong lemsak hi cih tua lungdamna hong pulak nuam ing. Tua in ah Pa Thang Deih Tuang le Nu Niang Huai Kimte nupa tungtawn ah Pasian in hong piak tapa Tang Khai Tel Ong Topa tungah apna thupha ngetsakna hun hi ding ahih manin nu le pa le nau mai-ah nong pai nangun Topa min tawh hong sam nuam ing. Pa Thang Deih Tuang pen pawlpi mi hi a, Communication Committee sungah zong a kihel hi. Pasian thupha hong piaksak, hong zatsak in ah, gamsung gampu ah va zin kawikawi ahih manin pawlpi sung nasepna ah hong kihel zah dingin hong kihel zo lo hi. Amah pawlpi mi hi. Ahi zong innkuanpih nu, Nu Niang Huai Kim pen ei pawlpi mi hi lian nai lo a, tuni nau apna le pawl sung apna tawh a kizang suak ding hi. Tua manin Kim in ah a beisa un hih TBCY Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong pen na puasa la bek na sak khak leh tu pan kipan nang a zong hi ta hi cih tua tuni in phawksak nuam ing. Tua na nupa un lung kituak in ah pawlpi sung biakpiaknate ah, pawlpi sung nasepnate ah, pasal lamah, numei lamah, committee sung nasepnate ah suakta takin hong kihel un cih tua hong phawksak nuam ing. Ia Kim pen amah i a pa pen Wahpan mate, Wahpan hi a, a nu pen Kapte, Tungzang, Tonzang pan hi a. Ei pau a siam lo ding na sak khak uh leh, ei pau siam cih a siam, ei sanggamnu khat ahih manin ah angtang mahmah hi hang cih, angtanna pulak kawm in ah nau Pasian tungah apna le pawl sung sanna hun hi ding ahih manin ah pawlpi Vice President pa mai-ah hong pai in ah pawl sung sanna khutletna nong neihsak dingin ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Tuang le Kimte, Pasian in no nupa hong muang ahih manin ah na kep na cin na pattah dingun tapa khat hong pia ta hi. Pasian in melhoih mahmah tapa khat hong piak ciangin na pattah ding uh, na kep ding uh, leitung melhoih bek hi loin Pasian muhna a hoih tapa a suah nadingin ah thu na ngetsak ding uh ahihnate mangngilh het lo a, Pasian mizat khat i minam i gam i lei a dingin ah a kizang tapa a suah theih dingin ah Pasian thu, Pasian la le thungetna tawh na panpih un cih kong vaikhak nuam hi. Tua mah bangin ah pawlpi mi, nu le pa, u le naute, Tuang le Kimte nupa tungtawnah Pasian in tapa maithak hong muhsak ciangin ah amau nupa bek thupha pia hi loin i pawlpi mi buppi zong thupha hong piak ahihna i phawk nang le a nu le pate pattahna bekin cin lo ding ahih manin ah pawlpi siate, upate, nu le pa a kuamah khempeuh in zong Pasian hong piaksa tapa i pattah khop ding, i thungetsak ding tavuan vaipuak nei tek hi hang cih kiphawksak kawmin ah Pasian kiangah thungetna nei ni. Topa Pasian, na tapa Tuang le Kimte pumkhatin na gawm a, pumkhatin na gawm khit ciangin ah mihingte kipiak theih ahi lo, nangma kiang pan hong pai tapa maithak hong musak a, tu-in hong piaksa tapa a lei nuntakna hun sungah a min a kilawh nadingin ah Khaitel Ong ci-in a nu a pa, a pi a pute in a min a vuah uh mah bangin ah hih min ahi zongin, nong piaksa tano nuntakna ahi zongin nangma khut siangtho ah kong ap uh hi. Pa Pasian, cing lo tak lopi mah nangma nasem dingin nong zat, na nasem pa in ah nong piaksa tano Khaitel Ong tungah na min tawh ka khut ka ngak ciangin ah ama tungah na thupha luangsak ta in, cidamna luangsak ta in, pilna cimna thupha luangsak ta in, nangma zahtakna thupha luangsak ta in, nu le pa zahtakna, nu le pa thumanna thupha luangsak ta in, ama nuntaknate Topa nang nong makaihsakna hangin ah nangma maipha muhna, midangte maipha muhna thupha ama tungah tungsak ta in. Pa Pasian aw, ama min Khaite Awng a kilawh sialsial in ah, nangma lungdamna, nangma minthanna hisak ta in. A nu le pa angtanna, a pi a pu angtanna hisak ta in. Pawlpi lungdamna le minam lungdamna hisak ta in. Pa Pasian, tano a makaih ding, a pianna a nu a pate tungah zong Jesu Topa na minin thupha tung ta hen. Makaih siamna hong piaksak in. Leitung thu bek tawh a makaih hi lo in ah, nangma deihna na thu na la tawh a makaih khawm dingin Topan thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, na tanu Kim mah zong tuni pan kipan in ah pawlpi tawh innkuan khat ahi khawm dingin ah tano tawh hong ki-ap khawm uh ahih mah bangin ah, ama nuntakna zong Topan thupha hong piaksak inla, pawlpi tungtawnin nangma na semsak in. Ama hangin pawlpi ka hangtanna uh, pawlpi ka cidamna uh hong hisak ta in. A innkuan nuntakna, a innkuan kalsuanna maban khempeuh ah Topa nong makaihna hangin ah, nangma thupha sang a nuamsa innkuan bangkua hong hisak ta in. Topa Jesu min siangtho suangin lungdam hong ko in, nangma khut ah ngapin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Kei le hih lam mipite lam na na ngah vo le, khutbetna tawh pahtawi hiahhiah ni. Lungdam hang ei. Innkuan ki-it leng cih thulu nuai-ah tuni eite hanthotna hong pia ding Honorary Pastor Reverend Khoi Lam Thang Ungte Lai Siangtho mun hong sim ning. Efesa a lian 5 a neu 32, 33. Pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it in, zite in zong amau pumpi zah mahin a pasalte uh it ding ahih mah bangin, Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thukzaw khat, Khrih le pawlpi a ki-itna a gennopna ahi hi ci-in ka ngaihsun hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn mimal tanciat Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah pawlpi choir Pasian min phatna i sak ni. 90 nipi ni hong bansak i biak Pasian in ah minthannate thakin tang ta hen. Halleluiah. I biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam hang. Khuai-a ahi zongin, thungennate ahi zongin, i tut dimdiamte i et ciangin ah tuni innkuan nipi kilawm phadiak le thupi phadiak bangin ka ngaihsun a, Pasian min ka phat hi. Innkuan pen thugen siamte in ah vangam malep ci hi. Innkuan nuam i cih pen vangam malep hi ci hi. Khat lamah Judahte in ah paunak khat nei kici a, tua paunak ah bang ci hiam cih leh, innkuan nuam lote pen a sih ciangin ah hell sung, hell khuk tung nawn lo ding hi ci. Innkuan nuam lo, innkuan kitawngtawng, innkuan kilem lote pen a sih ciangin ah hell khuk sung tung nawn lo ding hi ci. A cihnopna kibang ahi ve. Innkuan nuam pen vangam malep hi a, tua bel thudangte i zakzak la nangawn a i sak ci ni. Khat lamah innkuan nuam lo i cih pen a sih ciangun hell khuk sung tung nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni a nuntak pen hell khuk sung hi khinta hi. A sih khit ciang a tun nading zong tua mah tawh kibang lel ding hi cihna hi. Tua zah dongin innkuan thupi lua mahmah ahih manin Pasian in tua innkuan na pan a, tua innkuan na zang nuam a, tua innkuan thupha na na pia hi. Tua mah bangin khat lam panin langpangpa in tua innkuan mah panin ah thusia pawi-in, tua innkuan mah zangin ah ama i ngaihsut langpan nasep a tangtun nadingin ah na sem den ahih manin, innkuan nuntakna pen khat lamah Pasian in vanglian taka hong zat theih nading le a nuam mahmah ding vangam malep ahi theih laitakin, khat lamah a nuam het lo, nuntak nading zong, mailam nuntak nading zong ngaihsut zawh loh zah dong dinga lungkiat theihna innkuan a suak thei thu ahi. Ute naute, innkuan taktak a pankhia Pasian hi. Numei le pasal bawlin gawmkhawmin thupha pia-in pungin zaisakin, leitung nate a uk ding le a makaih dingah hong kep, thupha hong piak nang le kei hi hang. Tua manin ah innkuan a pankhia Pasian hi a, nungak khat le tangval khat kingai-in, ki-itin, pum khat suakin innkuan i neih theih pen Pasian zia, Pasian tong, Pasian lampi i zuihna hi. Hun kikhelin, ngaihsutna kikhelin, geelna kikhelin, nidang bang nawn loin, guai kuai a khat in ah, guai ken mo bel numei mah deih ing a ci ci. Ngaihsun pak lehang khelpau tawh kibang. Ai thei ding hi takpi mawk ahi ve. Guai mo nei in ah tangval peuh hong lut heuhau mawk leh, i mak ding ci-in ah pasal peuh hong lut mawk leh, sorry, i mak ding ci-in ah i zite pasal ding la in ah, ahi hang numei peuh hong hi mawk leh, leitungah piang gige ahi ve. Tua khawng a piang thei lo ding cih om lo. Leitung Pasian nasepna le leitung Pasian nu le pa hong bawl a, ki-it a, suan le khak nei thei ding hong bawl, innkuan hong bawl, a nuam ding hong bawl pen a lum a let in ah a kibawl hun, a lum a let a a pai hun ah, eite tua bangin ah a lum a let in pai loin, Pasian zia, Pasian deihna bang taka i nuntak theih nadingin kum khat ah khatvei innkuan nipi, innkuan nipi kal ci-in ah i nei a, a diakin a beisa kal sung teng bang i pawlpi in ah, a hih theih leh i humsel ciat ah, i kim le paam ciat ah na nei un ci-in ah hong vaikhak in ah, tuni bang Innkuan Nipi i zat khop ni hi. Innkuan Nipi ni in ah i zat theih zelzel a diakdiak bangin ah, hih banga hanthotna cihte hi zongin, hun khatkhat ah a veng a venga la kidemna, la kidem ci-a siam kidem mah hi lo a, innkuan thu a kipuak late sakhawm a kihanthotnate bang ahi zongin, mun khatkhatte ah nanyan kat sa song khawng nei in ah, nute thupina, pate thupina, tate pahtakna, innkuan nuntak zia ding geelna khawng bang nanyan kat sa song lai tuamtuam gelh in ah simkhawmin, mun khatkhatte ah a pawlpi bangin ah guai kum kipat panin ah teelkholhin, innkuan sunga sanpia mi tasuh kua hi ding hiam teel in ah, tuate bang pahtak piakna ahi zongin, ahih kei leh tua banga sanpia mi tasuh teelna tungtawnin ah, enten etteh in ah picing semsem a i kalsuan theih nading bangin ahihna mun tampi ah ka mu thei zel hi. Tuni-in innkuan ciat lungngai kawmin ah, Thuciam Lui a khat, Thuciam Thak a khat, innkuan nuntak zia a ettehhuai le ettehhuai lo pawlkhat i ngaihsut dingin ka deih hi. Masa in ah Joshua a lian 7 a neu 1 pan 26 sungah Akhan-te innkuan thu na om hi. Israel mite Kanaan gam zuan a a pai uh, Jordan gun zong kantan khinin, a taktak ah amau Jordan gun kantan loin nisuahna lamah teng lel le zong Kanaan gam a tungta phial hi a. Ahi zongin unau beh 12 lakah nam nihte tengin ah nam 10te kuan lai ding nitumna lamah teng dingah a ngaihsut uh. Nisuahna lamah a nusiat dingte nangawnin zong nusia tuan loin ah kuankhawmin Jericho lam, Ai khua lam, Amor mite sim ding le tua lai mun luah dingah a paina uh ah cihtak het lo khuaneu khat, lelh dingah ngaihsut het lo khat uh a va sim uh leh, amau mi sung pana pasal cingteng 36 khawng a sih khitteh, patau in lau in kilehkikin, Pasian, Jericho khuapi hong pia hi lo na hi hiam? Bang hangin hih Ai khuaneu hong lelhsak ding na hiam ci-in Joshua khukdinin thu a nget ciangin ah, amau sungah cihtak lohna, zuaukhemna, Pasian in ah la kei un cih a lakkhialh khialhna hangin ah minampi in ah dong a tuahna thu hih Akhan thu ah na kilang a. Hih Akhan hangin ah minampi in ah gal a lelh ciangin, Akhan ahi zongin, a innkuan bup ahi zongin, a tu a late le a neihsa a laksim ngun le kham le puante a vekpi-in Akhor kuamah omsakin, a mipite in ah suang tawh dengin denglum uh hi cih tangthu tomno khat i Lai Siangtho sungah na om hi. Mihing khat i lakkhelhna hangin innkuan bup suang tawh kidenglum. I sin theih ding thu tampi om kha ding hi. I cihtak loh manin innkuan bup i tuakkhakna tampi om kha thei ding hi. A paisa hunah lam i khial kha phial zongin tuate i ci nuam kei a, mailamah a diakin nungakte tangvalte bang innkuan i patkhiatna, thumaanna, cihtakna le Pasian kiangah kisuan het lo a i patkhiat ding a thupi mahmah khat ahi a. Bek tham loin i nungak i tangval lai khawnga ut ut a gamta a dang gen kei ni, ciamnuih khah mahmahte pawl bang na ngaihsun leucin nupi papi zodiak khanghamte nah ciamnuih khelkhel, ciamnuih khah mahmahte innkuan nuam tam het lo hi. Ciamnuih ci-a i kilamthuah nading, i kilamthak nading a ciamnuih pawlkhat bel om ven cin ahi hang, zahmawh, zumhuai, utut a gamta phadiakte bang, innkuan hong nei-in innkuan picing mahmah ding pen za lakah thum le li om leh hi bek mai thei tak ding. Tua manin mimal khat pa hihna tawh, mimal khat nu hihna tawh, ta hihna tawh citak taka i nuntak ding a thupi hi a, i zuau khel leh, i kilawm kei leh Pasian mai-ah, Pasian in khat veivei thu a khen ciangin innkuan bup in ah thu khen thei hi cih, innkuan a thupisak mahmah Pasian ahihna Thuciam Lui-ah i sin theih thu khat om a, Thuciam Thak-ah Sawltak Lai Siangtho sungah, a diakin Sawltak a lian 16 sung bangah Paul le Silas Philippi khua thongkiatna ah thongcingpa, tote bang hi ding kei uh a, ka hotkhiatna ka ngah nadingun, amau bel hih thong sunga mite taikhia mang ta, amau tungah a yei uh haksatna lianpi tungsiah tung panin ah tung kha ding cih lametna panin ah hotkhiatna a ngah nading, a mawhsut theih nading a lamet ahi hangin, Paul te in ah Jesu umin nang le na innkuan suahtakna na ngah ding hi ci a, a banin simsuk lehang Sawltak 16 ah innkuan bup ah Pasian min a phat theihna thu i mu a, tua tawh kizawi tawnin ah Sawltak a lian 10, a neu 1 pan 48 a vekin gen man kei ning, ahi zongin ah a ciamteh theite in ah Sawltak a lian 10 ciamteh in ah na na nungsim le uh cin, Cornelius, Italy galkap cihte, Judah minam zong hi lo, Khristian ahih leh hi bek ding. Ama minam hihna ah minampi, minam dangpi khat ahi hih Cornelius te innkuan ah biakna hahkat mahmah uh a, innkuan bupin Pasian bia uh hi ci. Innkuan bupin Pasian bia uh hi. Tua ciangin a diakdiakin ah Judah, Jew mizawngte huh a ci-in ah a hih theih zah in ah huh in, amah pen kumpi nasem, galkap hi lel, hi lel ci ni ei. Utut in gamtat ta leh zong Pasian nasem, siampi, kamsang cih zong hi tuan khol lo napi in ah, biakna hahkat mahmah in, a innkuan bup in ah Pasian bia in, mizawngte huh in ah thu ngen den hi. Cornelius thunget den pen Pasian mai-ah kilang gige in thei gige ahih manin ah, hih thungen ngenpa kiangah Pasian in ama ii thuthuk lak a, tua a lah pen mun khat ah ama omna tawh kisai lo, a gamlapi a om, Joppa khua a om Peter tungah mang in ah man in, a thu hong kizom to, a banin hong gen leng, na thunget Topa'n za a, mizawngte na un Topa'n thei hi. Tua panin ah Peter tawh kimuh theih nadingin ah lampi hong kihong in ah, ama innphual mission nasepna a innphual hong suak in ah, a kim le paam khempeuh kaikhawm in ah Peter hong pai in ah tua lai munah tatkhiatna thu na na gen ngei hi. Ute naute, hih Cornelius te innkuan i nuntakna zia in Pasian i ciapteh gige ahihna, amah le amah Pasian tungah thungen lel ahi hangin, Pasian in hih pa thungetna telin ciamteh in ah, Pasian nasem, mission nasem Peter mun khatah kilangsakin, Peter pai nadingin lampi honsakin, ama innphual panin ah tatkhiatna thupha a na genkhiat bangte ngaihsut ciangin, tuni-in citak thungen, innkuan bupa innkuan thungetna nei, Pasian kiangah kipiakhia, hih zawh zah tawh midangte a dinga ma a pang mite nuntakna, Pasian mai-ah kiliah loin, Pasian in telin, Pasian in thupha pia-in, tua innkuante nuntakna Pasian in ah a ompih gige ahihna, ama gamtang zaih nadingin a kitangsam bangin ah missionary, Pasian nasemte nangawn zong a sapsak theihna kilang hi. Tua manin ah tuni innkuan nipi ni in ah innkuan Pasian in ah neuse khet lo, thupi sim, innkuan mah panin ah ama nasep ding pankhia den hi cih i phawk dingin ah deih ing. Hih thute dappha in ah i sim Lai Siangtho sungah Efesa a lian 5 a neu 31 panin ah pan leng 33 dongah Piancil lai-a Pasian in nu le pa gawm a pumkhat a suahsakna panin ah pasalte in ama pumpi ki-it zahin zi it ding a, zite in ama pumpi it zahin ah a pasalte it ding hi cih thuthuk lianpi khat a na genna Lai Siangtho mun i lungngaih dingin ah deih ing. Zite in ah, hih Efesa Lai Siangtho bup a diakin ah a lian 5 sungin leng innkuan sung thu thuk takin na na gen in, zite in ahih leh thu mang ding, Topa thu man zahin ah pasalte thu mang ding a, pasalte in ah Khazih in ah pawlpi a it bangin a zite it mahmah ding hi cih leh, a lian 6na sung bangah tate in ah nu le pa thu mangin, nu le pa in ahih leh tate Pasian deihna tawh kituakin pantah in ah thu hilh ding hi cih innkuan thu nasia taka a na genna mun, Lai Siangtho mun ahi. Hih lai munah pasalte in ah ama pumpi it zahin ah a zite it ding a, zite in ah ama pumpi a it zah mah in ah a pasalte it ding hi cih i Lai Siangtho sungah na na om a, tua banga pumkhat a suak nupate nuntakna panin ah innkuan nuam patkhiat dingin ah na na gen hi. Hih Efesa khua mite hih laigelh zawh a sau vei lo khiat khat Mangmuhna sung bangah a masa itna na khingsak kha uh hi ci-in ah Topa Pasian in ah mawhsakna a na genna khua hi a. Tua manin ute naute tuni in ah innkuan sungah itna a khing kha hiam? Nupa kalah itna kuang loin a khing kha hiam? Nute pate in ah i tate itna i daisak kha hiam cih tu tung a dingin ka lungsim a hong kilo pen thu khat ahi. I kipanna itna in hong phong hi. Itna in ah i nuntakna a mangthang ding pana hong phot bek tham loin innkuan sungah ki-itna tawh hong phongin a picing Khristian nuntakna nungta dingin vangam malep hi dingin ah itna i tawhkuang kha hiam, ahih kei leh a khing kha hiam? Pumkhat i suahna, i kithutuakna, i kilemna, i nopsakna, vangam malep ahihna itna khingin ah a kiam kha hiam cih tukum innkuan nipi in ah a thaka i lungngaih dingin deih ing. Ka zi kiang bel gen et kei vengin ah, phalna ngen kha kei vengin, ko nupa khat veivei aman kei hong it zaw ing cin, ken amah it zaw ing cin, kituh kinial thei kei ve uh. Ka kinial khat uh pen tua hi leh kuan it masa zaw cih kinial. Bang lai-a, bang hun-a, bang hun-a i kimuh a ki-it masa pen hiam cin, a sawtnate aman hong zo nuam lo mahmah ahih cianga, na neu lai na bawngcin lai-a kong it hi ing ci ahi ve. Ka bawngcin lai-a amah mengla dungah a suah, mengla dungah om dingin, amah leitungah a om lam ken thei nai lo, kei leitungah ka om lam aman thei nai lo ding ahi ve. Na neu na bawngcin lai peka ken kong thei kong it hi ing ci-in ah ken lel ka hi ve. Pasian in ah hong gawm takteh tua ci tampi tak om nu cin, ahi hang pumkhat ci khiatna ka telna pen bang lamah tel ka hiam cih leh, tuahsia a Sri Lam in ah a kha a zato ka lup sung, a dangdang bel gen kei ni. Ka khutna, ka liangna, khena, ka liang pen hih lam sik tawh kibulh in ah, a na zaw ding hi napi in ah hih lam zong na veve. Hih liliai in ah buhcim hong tulh, ka tun nop leh hong tusak, ka lum nop leh hong lumsak. Thailand buk pai bang haksa phadiak, leng tawh kisawn. Zingsang khatpeuh a lungsim thusuak a, "Papa, tuni-in a liang tawm nuam deuh in teh," peuh hong ci mawkmawk ahi ve. "Tuni-in a khe tawm nuam deuh in teh," hong ci in ah, "Nang bangci theih na hia?" ka cih leh, "Kei a na," ci. "Kei a a natte nang a nuam tuam hi," ci. "Aw, hi maw," ci. Um kei phial nu cin ah, kong lah ding kilawm ken hih pa keu guh ci phial ding hiam aw, hih a sung lam a ka tuahsiatna hang a phu vevai ve. Hih teng ama phu lo. Tunung kal nih khawng khat ah, "Sian Lun pa, lam na kei ang ka guh phu hi lo maw?" ci. Hong lawngsak ahi ve. Kei a bang lian mah a guh lawt dawkkhia, kei a limdan a om mawk ahi ve. Aw, Pasian in lungsim, ngaihsutna, innkuan nuntakna ah khat veivei pumkhat a cih thu dangdang tampi tampi gen ding omte sungah hih bangte khawng zong ko nupa kikal bangah ka gen thei ding uh thu tampi omte sung panin, tuni hih lai munah nute pate, nupate, ni khat ni cianga nu hi dinga nu a ngakte, nungak maw, ni khat ni ciang pa hi dinga pa a ngakte, innkuan nuntakna sungah itna khatvei khingsak loin tawhsuah kik dih ni. Itna in hong phong dinga a nuam mahmah innkuanah vangam malepah hong tungsak ding hi. Itna a khin leh, itna a kiam leh tua lai mun pen hell gam malep hi pah ding hi. Itna khangsaka a tawhkuang dingin Jesu inah eite hong deih a, innkuan sung tua itna khangsak dinginah tuninah hong zawn ahi hi. Nang lam pan itna na kiam kha hiam? Tawhsuah lel in. Nang zi lam pan, nang numei lam pan itna na kiam kha hiam? Nungtasak kik lel in. Leitung vangam malep leh nuntak nading zong ut, nuntak na zong ngaihsun ngam nawn lo a, amah le amah a inn tung pana lengkhia, amah le amah gui awk tampi om theihna pen a tamzaw innkuan sung teng pan hi pah lel hi. Hell gam malep hi zaw maw, vangam malep hi zaw maw cih a teel ding nang na hi lala. Itna tawh kipankhia i nuntakna, i nupa nuntakna tawhsuah in hong it ing, hong ngai ing. Pumkhat suanah i nuntaksak ding ahi hi. Tunin a tu phingphingah it le ngaih thu gen dingin hong ci pawlkhat om kha ding hi uh teh. Pa Dong nong ci dia tua bang. Ko sau vei mahmah tai ve hong na ci lel ding hiam? Hi lo, nisim thak suaksak ni. I thak suaksak theih nading thuno thum hong gen nuam ing. Khatna pen innkuan sungah kitheisiam mahmah ding, khat le khat kihehpih ding. Kawlkam in na le muh, kucin za muh, tua pen i khansak ding thu khat hi. Pasalte lunghimawh, mai zong tai zo pha lo a om laitaka khalamah zite inah pasalte hawmthaw in kawkek, piang thei lo hi. Pasal a mai-ah khin leh bang hang hi ding hiam? A khuahun khat i tel ding kisam hi. Amah bek kumpi kinei, zite tate tungah thunei nuam, a ngoltol den pasal khawng om khak leh kingaihsun ding hi hang. Itna i cih pen hong ngai sing e, hong it sing e, ka lungleng cih leltak hi lo a, lettuih, telsiam, hehpih, a thanem le a thanemna mun telsiam mahmah, kidom, kalsuan khawm, khut kilen ci hi. Khatvei nupa nih kitawng zel in ah, a beh a phungten khen zel in, a vengten khen zel in ah, ni khat ni teh hong kinak tot pha mahmah in, mite in hong thei ngeingai ciang a, bang hi peuhmah hiam note nih na kitot uh ci-in, hausa upate in ah hong lem in ah, a lepna kammal uh pen bangbang ahi zongin, nupa i khin na hih manun kitelsiam un, kithei un. I khanglui paunak ah lei le ha zong kipet ci buang lo hiam? I kitot hun bel om sam ven cin, kimaisak le uh cin ahi ve, a va cih leh, a zi in ah a dawnkikna pen, lei le ha kipet cih pen man mah hi, hi takpi mah hi. Ahi zongin kei a dia haksa ka sak pen, lei ka hih den kei na sa hi ci. Aman pet kha ngei lo. Peh thuak kha den. I kitelsiam kei leh haksatna tampi om thei hi. Tunin itna no suaksak ni ka cihna ah, na zi telsiam in, na pasal telsiam in, na tate telsiam in, innkuan sungah kitelsiamna, kihehpihna khatvei a thakin khangsak dih ni, a ci nuam ka hi hi. Nihna ah, innkuan sungah itna i khansak theih nadingin a lel kituh dih ni, a khial kituh dih ni. Lel kituhna, khial kituhna. Kawlkam in bel tawngpan chin, unkhan chin hong ci mai lel in cin, a lel kituh lel ding, a khial kituh lel ding. I am sorry cih haksa sa lo ding cih tua hong hanthawn nuam ing. Ut ut a gamta dingin ah sorry ci den kei ding cih bel hi lo hi. Sorry i cih leh, hong maisak in i cih leh, kei khial zaw ing i cih leh, lungsim takpi tawh tua bang khelhna, tua bang kinat lohnate zongsang het lo a kikhel takpi ding a kisam hi. Kum 75 nupa kop a nungta khawm nupi khat in wedding anniversary kum 75 cinna hun sungah a thugen khat ci. Ka kiten lian un, ka pasal tua a cih leh, tua a cih leh maisak ning cih thu sawm gelh ka sawm a, ahi zong ka gelh kha man nai kei ci. Ahi hang kum 75 ka nuntakna sungah ka lamet het loh banga ka pasal hong gamtat teh, aw, tua pen gelh ding ka cih pen ahi ve maw ci-in ah ka ngaihsun a ka maisak den ci. Tua bangin a nuam innkuan khansau kum 75 a nungta khawm nupa kop dam khawm nupi khat i thugenna hi. Khuavengte ci ni in ah, Siamah Mang in a thei diam bel thei lo. Khatvei kitawng in ah nupa, dena dan mah a, a vengte in ah, bang no nupa kiton nei uh hiam? A thu hong gen un a cih leh, a man kituh ci. Ko nupa kitonna pen a man kituh hi ung ci. A man i kituh sangin ah a khial kituh zaw lehang, a zo i kituh sangin ah a lel kituh zaw lehang, tua lai munah itna khang a, kimaisakna khang a, innkuan itna kitawhsuah in ah nopna khang hi. A thumna ah, khat le khat i kipahtak ding ahi. Pahtawi cih zong cih theih ahi hangin ah kipakta ding. Khat le khat Kawlkam in a tiahmat kipiu ding. Khat le khat kicimuan ding. Tua pen itna a kitawhsuahna gui, a kitawhsuahna zung khat ahi. Ahih kei leh thank you cih kammal nawhzatna mun hi ding hi. Mihingte i nuntakna ah mite pahtak ding a ut gige khat hi hang. I hihna bangin hong kigen leh, a hoih lamin hong kigen leh, a tawpna i puansilh ngei mah zong silh napi in, tuni na puansilh tawh kilawm si teng kici leh zong kuamah kiheh lo hi. Tua manin ah innkuan sungah nupa kalah, zite tate kikalah i hihna bangbang khat le khat a tiahmat kipiuh, kitheihsak, kipakta a i omna in ah innkuan sung i ki-itna limlahna a bulpi khat hi a, ki-itna khangsak khangsak in. I tate siamna khat a siamna tungtawnin ah pahtakna thu i genna in tua i tate a thalawpna uh, nu le pa hong itna uh khangsak hi. Khatvei nupa khat a papi a khe a veilam hek. Hek ahih ciang na sa in ah a zi in mek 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 meksak in nitak a a lup a ihmut suah dong meksak. Ka pasal a khe na mahmah ahih manin ci-in ah a mekmeksak pen ihmut suak ta in ah lup hun ta ciang lum. Zingsang a thawh takteh a zi in ah a pasal lunghimawh mah ciang, bang na ci hiam, na khe a natna lam kong meksak a nuam ta hiam, bang na ci hiam ci a dot leh a pasal in ah a natna lam nong meksak nai lo pi ci ci. A veilam a khe hek pen a zi in tel loin a taklam a mekmek pen a pasal in ah tua lam hi kei ve aw, hih lam hi ve ci beek loin, Mangte in ah indifferent, ka khak ka tam ci lo, om miumiau lel in ah a zi in itna tak tawh a hihhihsak pen tua lam hi kei, hih lam hi ci beek leh ahi ding pen tua ci om miumiau lel in ah, zingsang khanlawh ciang a zi in ah a nuam tuam hiam, na khe a nuam hiam ci, a natna lam nong meksak nai lo pi ci lai mawk om hi ci. Tuate bel kipak tapak khol kente maw? Khat le khat kipahtakna, khat le khat i kisepsakte kilungkimsak a, lungdam ei i kicihna in innkuan sung picingsakin itna khangsak hi. A natna lam nong meksak nai lo pi cih lungsim innkuan sungah a om ciangin khat le khat kitelkhialhna khang semsem thei hi. Tua manin den cianga i sak ding lai in ah i kimkot teng kilawmna innkuan ki-it leng, kimkot khempeuh, vasa hamte zong ngaih lua, luigingte zong ngaih lua, Pasian in van pan hong nuih mai innkuan ki-it leng, huatna enna la om lo, i paina tengah nopna vive hi a, awging khempeuh la ngaihsuak hi cih. Tua bang innkuan i neih theih nadingin a khinkhak le satsuah in kuangsakin itna tawh innkuan nungta ni. Innkuan ki-it leng cih hanthawn nuam ing. I tan cianin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Sumpi don ma in ah thuzaksakna khat lut pak ni in ah, den ciangin ah numeite a meeting tua kikhop man ciangin ah meeting nei ding hi cih pulak nuam ing. Nung nipi kal a i pulak sam mah bangin ah May 21 ni panin ah 23 ni thum sung Authentic Worship Conference ci-in ah Cialpi zingsang nai 8 panin ah nitak nai 8 le lang dong a zing kial la pai zongin ah, sun ante hi zongin, nitak ante hi zongin kivaihawm dih a. Nitak nai 8 le lang a kiciah dih manin ah, ciah nading zong, ferry te zong kivaihawm dih ahih manin ah, a kuamah ciat in ah i hanciam ciat ding cih thu vaihawmte lam panin ah hong zasak hi. Denai pulak sa mah bangin ah tuni a i don ding sumpite Pangsak khua, Pangsak Tuiphum pawlpi biakinn lam nadingin ah kipia dih manin ah, a gol theithei, a tam theithei i khiat nang hong phawksak ing. Lai Siangtho mun khat sim ni. Biakinn panin a luangkhia tui ngah ding uh ahih manin, kha simin a gah thak gah tawntung ding uh hi. A singgahte an ding hi ding a, a tehte zatui in kizang ding hi. Vangliatna, hehpihna, minthanna tawh a kidim kong biak uh a nungta Topa Pasian, nangma nong itna, nong hehpihna kicingte na min siangtho hong phatin na tungah lungdamna hong ko ung. Ko na tate hih bangin hong kaikhawmin Topa Pasian aw, na mai-ah kong pai laitak un ka nuntakna uh a ninbang mawhnate nangma sisan manpha tawh hong sawpsiang bek tham loin hong maisak zo na hih manin ah na tungah lungdamna hong ko ung. Tua mah bangin kong ken uh ahi sumpite ahi zongin sehsuahte, khutpham, anphamte le piakkhiatna a tuamtuamte khempeuh zong a siangtho a namtui a nangmah tunga hong kilui biakpiakna ahi dingin ah nong sansak dingin ah na hehpihna hong ngen ung. Topa Pasian aw, nangmah na lian hi, nangmah na hau hi. Topa, nangmah in ah nong it luat manin ah na nuntakna nong piak mah bangin kote in ah zong Topa thuman thutak diktatna le kiniamkhiatna tawh nangma mai-a hong kilui biakpiakna, piakkhiatnate hong hisak ta in. Tua bek tham loin tu-in Topa aw, ka khon uh sumpite pangsak pawlpi biakinn lam nadingin ah huhna piakna ahih mah bangin hih sum a zatna a zeknate uah lawhcinna hong guan ta in. Bek tham loin Topa aw, ko hong piakhiate in zong thuman thutak le itna deihsakna tawh kong piak mah bang un a tukna Topa Pasian aw, leihoih sunga a tu khaici bangin Topa aw, hih a kimu thei pawlpi lamna ahih hangin ah nikhat ni ciangin ah muh theih loh pawlpi khamangthang tampi a kimatna hong suaksak ta in. Pangsak pawlpi thupha hong piaksak inla Topa Pasian aw, nikhat ni ciangin thuphate a dawl hi loin ah kha thupha, leitung thuphate a hawmkhia zo ngiat dingin ah thupha hong piaksak ta lai ta in. Topa aw, hih bangin kong kipiakkhiatnate uh, ka nuntakna, ka hun ka vaite uh le ka neih ka lamte uh nangma khutkuak muanhuai sungah ka Topa Jesu min siangtho suangin hong ap ung, a nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Khristian pawlpi khempeuh in ah innkuan nipi ci-a a ciamteh ni tuni nipi ni in ah hong kikhawm hih laitak a ding note khempeuh tungah ahi zongin, pawlpi sunga om innkuan kim, innkuan kim tungah ahi zongin, i Topa Jesu hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le innkuan nuam i suah theih nadinga tha hong pia-in lam hong laka hong makaih Kha Siangtho ompihna in note khempeuh tungah a thakin hong tung henla hong om paisuak ta hen. Amen. Kong biak uh a nungta vanglian Topa Pasian, tuni in ah na thawhkik ni, ni siangtho ni-in Tapidaw innkuan nuam hun manpha nong zaksak, hih hun manpha ka zat hun laitak mah un ah nangma thupha na piakte simin lungdam koh biakpiakna ah a namtui biakpiakna hong luikhia ahi Pa Thang Deih Tuang le Nu Niang Huai Kimte nupa in Pasian nangma kiang pana na piak tapa maithak a muhna uh, pawlpi ah apin na mai-ah apna hong neihna uh tang khaitel ong hangin ah lungdam koh biakpiakna niangtui le buhmante hong lui laitak un, vanglian Pasian aw, na lungkimna a piangsak a namtui biakpiakna kilui lungdam koh biakpiakna hong suaksak ta in. Tuni-in a diakdiakin ah nutate ahi Nu Niang Huai Kim le tapa Tang Khaitel Awng, Tha Khaitel Awngte in ah muhtheih pawlpi laibu sungah a min uh a ki-at ni, a ki-ap ni bek tham loin hih lungdam koh biakpiakna Topan pisansak inla, vantung tawntung nuntakna laibupi sungah zong a min uh a ki-atna thupha a sanna hong suaksak ta in. Kha thupha, lei thupha kinengkimin hih innkuanten sang uh henla, a nasepna vuah tungsiah nuaisiah seppihte lakah maipha a ngah suakin tanu tapa a tawithuah lai dingin hih innkuan khanggui kizomin thupha hong piaksak lai ta in. Amau tungtawnin hong kilui, nangma tungah lungdam ko-in pawlpite itna tawh hong luikhiat uh nek le dawnte ka maingat laitak un Topa Jesu sisan tawh ka siansuah uh a, Topan kote a dingin tha hong suaksak ta in. Thupha khempeuh simkawmin lungdam ko-in Topa Jesu min suangin hih lungdam koh biakpiakna kilui nek le dawnte kipaktakin ka nekhawm ding uh a nungta Topa Pasian aw. Amen.